Bagus. Mentang-mentang anak kayak amnesia, lo kerjain dia. Iya, Ma. Gini. Ibu Pri takut. Kenapa itu nenek sihir balik lagi sekarang sama kakek gerondong? Ah, Ibu Pri takut, Ibu Pri takut. Liatin, masa air dikatain nenek sihir? Wah, ini bener nih. Ini anak lu udah ketemu sama setan pikun nih. Waduh. Makanya lu bilang sama anak lu, jangan deket-deket sama tuh cencorang. Lu jadi deket. Gimana nih? Ngomong-ngomong, engkong lu udah pantas belum nih jadi lurah? Pantes kok, kong pan udah tua. Bapak lu ngeledekin kong lu mulu lu. Biar kata lu tua kan, gue tetap ganteng, iya kan? Iya, Kong, Kong tetap ganteng kayak Mbak Imo. Waduh. Wong katro. Eh, Karli, kenapa lu? Lu tadi pelangas-pelengos tarik napas, ngap lu. Lu punya asma? Lu kenapa ya kagak setuju kalau babe lu jadi lurah? Bukannya kagak setuju, Babe. Tapi Babe tuh orangnya gampang stres. Inget kagak waktu anak ayam Babe sakit? Babe sampai kagak makan berhari-hari mikirinnya, nongkrongin tuh kandang terus. Tuh ayam setelah itu sembuh, apa jadinya? Babe tepar di rumah sakit. Tuh ayam nengokin Babe kagak? Kagak, Be. Lah, itu pan tandanya kita sayang sama binatang. Begitu juga gue sayang sama lo, ya kan? Maksudnya? Babe inget kagak pas peci Babe hilang? Babe cari sampai dibongkar nih rumah buat cari tuh peci. Kagak ketemu. Babe keliling kampung buat nyari tuh peci, kagak ketemu juga. Babe nangis tuh jadi 7 malam. Itu pan salah pecinya, bukan salah gue. Lah pecinya hilang tanpa ngasih kabar ke gue, SMS kek, apa kek. Kasih kabar kalau dia udah mati apa masih hidup. Kalau seandainya dia udah mati, ya dikuburnya di mana? Jadi gue bisa ziarah. Lah, ini juga mati kagak tahu. Kalau seandainya dia udah pindah, ya alamatnya di mana? Biar gue datengin, gue tengok. Itu pan peci, Be, bukan orang. Diem lu anyong aja. Un, ini majikan lu, Un. Majikan lu jatuh dari motor. Buset, elah berat banget. Banyak dosanya nih kali orang. Aneh. Ini kenapa nih? Kenapa? Jatuh dari motor. Buset. Masih utuh begini jatuh dari motor. Lu bilang masih utuh, nah lu kagak lihat badannya bengkak-bengkak begini. Lagian nih gimana dia bisa jatuh? Duduknya di stang motor. Nah bukan stang, Pok, jadi begini. Nah si Pok Mila ini jatuh dari motor karena kainnya itu ketarik sama rodanya. Untung aja dia pakai celana bola, Pok. Pan kalau misalnya jatuh dia jadi telanjang. Nah gini ceritanya, langsung aja dia pingsan, Pok. Pan kita jadi repot jadinya. Iya, pingsannya ngorok lagi. Kayak kagak tidur seminggu nih, Ya, Pok. kayak si pakai ini jadinya. Ya udah deh. Udah deh, kalau gitu caranya kita pulang dulu ya, jagain nih Iya. majikan lo ya. Iya, Pok ya. Makasih ya. Hati-hati ya, perasaan gua nggak enak, Un. Iya. Nyah, bangun Nyah. Nyah, orangnya udah pada pergi. Jangan takut deh dimintain upah. Nyah. Buset, galak banget. Bang mau tanya nih, kalau seandainya Babe nanti jadi lurah, apa yang lo harapin dari Babe? Aye arepin Babe cepet lengser secepatnya ya. Begitu. Maksud Babe, apa yang lo harapin dari Babe kalau Babe kepilih jadi lurah? Untuk majuin kampung ini begitu. Oh iya, yang ayah harapin untuk kemajuan kampung ini jangan pilih lurah kayak Babe ya. Iya. Lu sentimen banget sama gue, hah? Dari kecil lu gue gedein, gue sekolahin setinggi-tingginya sampai sepantaran kayak pohon mangga tingginya. Mana balasan lo? Kagak ngedukung-dukung acan lo sama gue. Babe pengen didukung kan? Iya, nah nanti ayah dukung bolak-balik sampai ke warung gado-gado. Ya, Lalu, Cok. Dasar anak durhaka lo. Baru gue minta dukungan jadi lurah aja lu udah kayak begitu. Gimana gue minta dukungan jadi presiden? Apa lo? Assalamualaikum. Ya, abang. Babe mewek noh. Nah, Babe. Si engkau dikejar nangis. Anaknya kagak bakal bees. Cucunya bau amis. Ya Allah, ini kaki apa barbel? Dibangkat lagi. Mendingan ngangkat traktor deh daripada ngangkat nih orang. Aduh. Sesenggukan mulu. Aduh. Lagi ngapain lu? Nih ngangkat karung beras. Maksudnya nyonya jatuh dari ojek. Apa? Dia jatuh dari ojek? Ya ampun Mila, udah nya bilangin jangan naik ojek. Masih aja naik ojek. Ntar dia bakal ada helikopter, Mila, ada helikopter. Helikopter entuh, Pak. Mainannya si Justinnya. Bisa kok dipakai Mila, muat muat. Yaudah deh Mila. Yaudah, lu bawa masuk ya, lu bawa masuk. Oke. Cepet, lu bawa masuk. Bantuin dulu ini ngangkat berat ini ya. Aduh, bagaimana sih lu? Gue nih mau beli air kelapa ijo nih buat nyadarin dia. Buat apaan kelapa ijo, emang nyonya keracunan? Air kelapa ijo itu bukan cuma buat orang keracunan, bisa buat orang pingsan, ya. Yaudah sekarang gue mau nyari air kelapa ijo. Lu masukin Mila ke dalam ya. Ye, sadar nih, ya. Bentar ya, ntar nya balik lagi. Oke Jo, oke. Gue ditinggalin. Dikata suruh bantuin ngangkat nih gajah sirkus. Kenapa, Kong? Lagi bete? Lagi suntuk gue. Kesel, dongkol, gondok. Bayangin gue punya anak kandung sendiri nggak ngedukung cita-cita gue untuk jadi lurah. Padahal bagaimana susahnya gue saat mengandung 9 bulan 10 hari. Jadi di dalam perut gue harus memperjuangkan hidup gue. Gue itu rindu dipanggil mama. Aku rindu dipanggil mama. Kong kenapa sih? Kok ngomongnya ngaco gitu? Enggak. Emang gue tadi ngomong apaan sih? Selamat datang, mau pesen apa? Pesen apa? Pesen salam dong buat yang lagi minum kopi itu tuh. Kamu Ben maksudnya? Ngomong aja langsung. Gue udah denger kok. Salam balik dari Kong Uben, calon lurah. Oh, jadi calon lurah? Ya ampun, seneng ya bisa ketemu langsung sama calon lurah ya. Walaupun baru calon ya, udah kelihatan aura-aura pemimpin ya. Ngomong-ngomong, nenek manis ini siapa namanya? Kenalin, aye Sugirah Abdullah Suaib binti Nanang Kosasi Tong Tong. Panggil aja aye Ira. Ira. Nama aye Uben Jainal bin Sutisna. Oh, gitu. Panggilan manjanya Uben. Kalau panggilan gaulnya J. Oh, J. Seneng ya bisa kenalan sama Uben. Ngomong-ngomong kapan nih mau main ke rumah aye yang paling kinclong di kampung ini? Paling kinclong? Berarti sama dong sama yang punya. Kinclong, kinclong. Ngomong lu jajan ngape? Ah, sampai lupa dia sama badannya sendiri. Iya, emangnya Ibu Pri disuruh apa aja? Suruh ngelapin genteng, suruh murah sumur, suruh ngelapin batu sampai jam 12 malam, ngeganti cat rumah sampai sebulan sekali. Kadang-kadang ayah juga suruh nyari pesawat terbang. Sekarang nih ayah lagi disuruh nyuci pakai 4 papan penggilesan. Wow. Aduh Oma, pakai bawa kue segala, jadi repot ye. Enggak kok, nggak repot, orang cuma kue doang. Tadinya malahan ayah mau bawain kado buat anak-anak lo pade. Asik, ayah boleh minta kado sepeda nggak? Komputer boleh tuh, kalau kagak keberatan. Kalau ayah sih cuma mentahnya doang. Ade lagi. Cuma 5 juta. Buat ayah kursus sulap ame Deddy Corbuzier. Tuh Pri, biar sulap lu kagak garing. Anak-anak jangan azas manfaat, nggak boleh ya. Iya, nggak apa-apa buat nyenengin anak-anak doang ya. Asalkan jangan minta sertifikat rumah ayah aja. Itu baru ayah mau minta, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hehehe, darling. Aduh anak-anak, kerjain PR-nya dulu ya. Aduh. Udah, cepet. Aduh. Udah lama nunggu AA. Iya, A, semenit serasa sejam, sejam serasa 10 tahun, A. Aduh, gimana kalau kita kagak ketemu seminggu? Sekali ketemu muka kita udah pada peot. Iya, Be. Ntar aja tinggal nguburin doang ya, Be. Sini aja lu, jangan dengerin, anggap aja suara bajai. Darling, Aye mau minta tolong nih. Wah, mau minta tolong apa? Pokoknya buat Deira, AA pasti bisa. Mau minta tolong apa? Mau minta bikinin 1000 candi, ya? Apa 100 jalan tol? Ah, bisa. Bisa. Bisa gila kali Babe Aye. Berisik lu, Li, ah. Begini, A, anak Aye si Mila kena amnesia begitu, udah kayak kena kesambet setan keder, dia lupa sama siapa-siapa. Wah, anak Deira pipi sembarangan kali. Iya, bisa jadi dia toel jin. Ah, nggak mungkin. Orang genderuwo aja dia panggil tante. Hah? Iya. Kalau kayak begitu biar A lihat dulu deh kondisi anak Deira kayak Udah apa deh, ya. kita lihat deh bareng-bareng ya. Li, Mun, Papi pergi dulu ya. Permisi ya. Iya. AA pergi nyang jauh ya, biar II sama UU nyang nunggu di rumah. Oh iya. Ntar Ibu Pri mau makan apa? Ayam nasi tumpang, opor ayam, bebek tempat sayur. Satu lagi, korma ijo. Emangnya korma ijo ada ya? Ada. Lo ke Arab aja dulu metik. Bisa ya? Bisa. Bagus. Mentang-mentang anak kayak amnesia, lo kerjain dia. Iya, Ma. Gini ya. Ibu Pri takut. Kenapa itu? Nenek sihir balik lagi sekarang sama kakek gerondong. Ibu Pri takut, Ibu Pri takut. Liatin, masa air dikatain nenek sihir? Wah, ini bener nih. Ini anak lu udah ketemu sama setan pikun nih. Waduh. Makanya lu bilang sama anak lu, jangan deket-deket sama tuh cencorang. Lu jangan deket-deket sama dia deh. Terus bagaimana dong, A? Oh. Obatin dong, A. Oh, Ade tenang aja, Dek. Sekarang Ade pegangin tangannya, biar A pijit jempol kakinya. Oh gitu ya? Sekarang. Ya udah. Oma, berdua sih kagak kuat. Udah, kain gue lagi. Maaf, Ibu Pri. Oh, sopan. Berdua sih kagak kuat. Kemarin aja ayah gotong nyonya ke dalam rumah nyewa traktor dulu. Ah, banyak cakap kau. Pegang dia kuat-kuat. Yang kok jadi begitu bahasanya? Oma bantuin ayah megangin nyonya. Ngapa jadi megangin tangannya Kong Uben kayak orang mau nyebrang? Lu aja deh megangin. Ntar kalau setannya keluar, nemplok lagi ke ayah. Sakit, sakit. Aduh. Ada apa ini? Pelan-pelan. Udah diam lo. Diam. Keluar lo. Keluar lo. Ganggu. Keluar lo. Ganggu aja lo. Nya, tolongin, Nya. Nya, sakit, Nya. Ya udah, Britney. Uun, awas lo, Un. Gua gaplok lo, Un. Sedeng nih orang. Aye bukan Uun. Aye Ibu Pri. Aye kagak kenal Uun. Aye Ibu Pri. Bang. Nah, dia udah sadar, kenapa dia yang begitu? Wah, kenapa dia? Nggak tahu, gue juga jadi bingung. Pindah jangan-jangan. Diam kau penyihir jahat. Pergi dari sini. Bawa nih ulekan keluar. Cepat. Cobek, jangan pura-pura amnesia lo. Britney, sini saya. Masuk ke dalam. Jangan sampai dua terong busuk dengan kekuatan sihir jahatnya ini merasukimu. Pohon kenapa? Pohon kenapa? Wah, ini udah kagak beres nih. Diam. Aku bilang jangan panggil aku Uun. Aku Ibu Peri. Ibu Peri. Ibu Peri yang siap melindungi kalian semua. Mami, Oma, Aku Ibu Peri. Tolong.